Psalms 23. Let's do verse number 3 today. Tihlabelelo 23, namhla siye ku verse number 3. Kodwa nje ungaqala ku verse number 1 uma ulifunza livi likaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Yangena indumiso yangena yamukela yamukela indumiso yamukela Jesu ke yamukela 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 Nkosi namandla yamukela Jesu yamukela Simakade yamukela ake sithi kanye yamukela yamukela Jesu yamukela indumiso noma isandla nje ukuthi asimvalelise uJesu siyamhalalisela yamukela yamukela indumiso Bathandekayo, asifunde livi likaNkulunkulu ngoba singavama singaphumanga ikhona manje lento ngiyivako lo simphakamise ibathandekayo uma iphakama imvumiso inkazimulo yehlela kithi lo ngathi siyamhalalisela siyashintshiselana nelizulu ngoba when the praises goes up then his glory comes down kwenkinkazimulo lento ayibonwa ngemehlo enyama ibathandekayo lento lesiyamukela ezulwini losimuphakamisa nje sintandla wena ungathi cabanga ukuthi solo njalo kanti ikhona into lesiyembathako yasezulwini kwenkinkazimulo emini anayandoko awuphinde ukuthi manje eyi ya yamukela indumiso yabukela Jesu yabukela Simakade yabukela Jesu yabukela Simakade yabonga Nkosi indumiso. Hallelujah. Verse 1. Verse number 1. Simakade umelusi wami. Ummelusi wami. Ngeke ngeswele lutho. Awu, Nkosi. Ungilalisa emadlelweni laluhlata. Yeah. Angiholele nasemantini ekuphumula. Hey. Uhlumelelisa uphefumulo wami. Yeah. Angiholele nasetindleleni tekulunga. Is that verse number 3? Kuze kudvunyiswe ibito lami. Verse number 3 again. Uhlumelelisa umphefumulo wami. Angiholele nasetindleleni tekulunga. Kuze kudvunyiswe libito lakhe. Hey bathandekayo. Tintsatfu letinto letenteka ku verse number 3. Tentiwa nguSimakadze angumelusi lolungile. Soloko nje sikhuluma ngaye angumelusi lolungile. Ningabaleki even for the next two Sundays tobe soloko sifundza lencwadi. Hallelujah. Hey bathandekayo, kumnandzi kudla livi lemelusi lolungile. Lodzela kuphila kwakhe ngenxa yetimvu takhe. Haleluya. Lo silaba athandekayo uJesu wadzela kuphila kwakhe ngoba angumelusi lolungile. Sitheke lo melusi lolungile sithize ekuqaleni kweyokuthi uNkulunkulu losinakekelako nikhona bathandekayo sathi uyanaka lo melusi. Haleluya. Utshele makhelwane ukuthi unakiwe wena, ukunakile umelusi wena, awuwedwa. Oh haleluya, haleluya. Hey, sathi lo melusi, he even cares for our needs, uyaprovide, akasinakekeli nje just taking care of us, but uphinde abuke ngisho tidzingo tethu ngoba ungumelusi lolungile, asiphe sibe na. Uthi Davide, ngeke ngeswele lutho ngoba nginemelusi lolungile. Haleluya, haleluya. Ayiphathathe evikini leliphelile lo melusi uphinda siholele nasemadlelweni aluhlaza, asiyise nasemanini ekuphumula. Sathi kunekuphumula kuye lo melusi. Haleluya. Sathi yeni nenonke nisindwa ngemithwalo, sathi buyani kuye ngoba lo muntu unikhathalele. Haleluya. Ngikholwa ukuthi bathandekayo sikhululekile, imithwalo isele eCalvary, isele kumelusi ngoba uyithethe umelusi wasikhulula. Haleluya. Hey, ngimuve ngalinye ilanga David athi siphunyule njengenyoni, iphunyule eligibeni lebeqophi. Ungathi nasiphunyula le mithwalo bekaSathane uyayinika usicinzetela ngayo ngoba Sathane uyathanda kweluleka imithwalo asicinzetele singakhona ngishone kwentani kuze ushone phansi ungakhona. Nginibekisele ngalaba balekithi labethwalelanako, niyakhumbula kodwa bathandekayo, ngoba ngifuna sihambe kanye kanye. Haleluya. Sathi bayethwala bona kodwa bathi bangakwethwalela bese babheka something, ngathi ukhona umelusi lolungile lothi angayethwali imithwalo yakho, uthi nawufika ekugcineni kuyidestiny angafuni imbadalo kodwa kunalo kwaphinda kubhadale. Haleluya. Wena lokumele singawubhadala yena uthi qhawe lelihle, athi ngeke ulenhle nalethembekile, ngene ekuphumuleni kwangunaphakade. Yini inkosi ungibonge kanti nguwe uphinde uthwele imithwalo ngoba ungumelusi lowehlukile kunalabanye belusi. Namhlanje ngifisa simnake ukuthi uthi David verse number 3 leliBhayibheli lesingisi iESV ithi, "He restores my soul, then he leads me in path of righteousness," bese uthi ke, "for his name sake." Awuphinde lithi uhlumelelisa. Uhlumelelisa umphefumulo wami. Ikhona iversion lethi ubuyisa umphefumulo wami. Ngiliya la khaya Musa. SiZulu sithi siZulu kodwa nisifunda isiZulu ngala. Oh, hallelujah. Ithi ubuyisa umphefumulo wami. Uhlumelelisa umphefumulo. He restores. Hey bathandekayo namhlanje emini nomemedelo melusi lohlumelelisa umphefumulo wethu. Lelesitomshumayela emini, he is a God who restores our soul. Uyahlumelelisa uNkulunkulu. Hlumelelisa umphefumulo. Hayi lo lokhulumako ke bathandekayo nguDavide angumelusi uyena ngekwakhe, he was a shepherd. Haleluya. Davide kwakungumfana lo welusa timvu, nikhona bathandekayo. Uyathi ukuthi ehlane la bekelusa khona bekwenteka timvu ngoba le la bebelusela khona the Middle East igcwele ema desert yona ngekwayo. Haleluya. Letindzawo takhona liningi lato titiluganga tide tshani kahle noma la kungadla khona, so bewenteka bahambe for a long distance uma bayawudlisa timvu, khona bathandekayo. So uma hamba tigalela Davide ahamba mhlawumbe ijeni yamalanga, kwesinye isikhathi betingahambi ilanga kwekuhambe kuphela emalanga, aphathe umphako Davide wekuyawutidlisa, ahambe emalanga kuyofuna indzawo lengcono yathi ingafike etidle khona. Manje as ahambe endleleni letinye bekwenteka mhlawumbe tiphelele ngemandla tithinwe endleleni. Haleluya. Yiko siye sihlabele ingoma sithi nxazidinwe izimvana, sithi uzethwala ezigone. Oh haleluya, ngoba kuyenteka asekusahanjwa tithinwe timvu ngoba kukhashane la tiyakhona, futhi kuyenteka tome tiphelelwe ngemanti ngoba tihamba indzawo lenze. Letinye kusahanjwa kuyenteka tigileke ngoba kwakuhanjwe esihlabathini indzawo lenze, solo tiyofuna tihlahla tisahambe esihlabathini, tihambe ematsheni, letinye mhlawumbe betephuka tilimale. Kusahanjwa endleleni, but Davide njengemelusi kuthiwa nakukhona mhlawumbe la ibona ukuthi seyikhathele, bekayithatha yena ayethwale. Ngesikhathi ayethwala wendani Davide, ngiyinika lithuba wekuthi ithi restore, iye iphumule, ithole amandla lamasha, ahamba tichuba noma ke abehamba embi kwakhe. By the way, ngoba kwelusa kwangala kufane kwalakithi ukuthi sihamba, ahambe embi kwakhe timlandzele, but sekunalenye isemahlombe ngoba seyikhathele. Haleluya, ahambe nayo Davide, ngasinaka ibeka phansi nayo itive seyi-restored, seyi-refreshed, bese iqhubeka iyahamba. Ngaleli mhlawumbe yephuke, ithi nayephuka athathe Davide ayibophe, ayifase. Wendani Davide? I'm trying to restore indaba, kuyilungisa kuthi ihlunyeleliswe. Manje ngimuva sabhala Davide, ungathi ubuka impilo yakhe njengemelusi, abuke timvu takhe, abesubuka abantu, abuke sive sikaNkulunkulu, asifanise naletimvu, atibuke yena njengemelusi, atifanise naNkulunkulu, uthi kanti mina ngoba bengahambe ehlane, nami bekwenteka ngithinwe, nami bekweyekwa ngikhathale, bekwenteka kube netimo mhlawumbe lengabe kuyangithulisa, ngabe ngiyagivapha, ngiyadishiya timvu, but kwaba nemuntu who restores my soul, wabuyisa umoya wami, wangihlumelelisa. Khuluma ngani Davide nakathi he restores my soul? Ukhuluma ngemoya wakhe, ngoba leli gama lelithi soul ngalesi Greek it's psyche. Leli gama lithi soul lisukiselwe igama lithi psyche, and from psyche bayathi nababo siphe bafunze i-course ekuthiwa i-psychology. Amen, hallelujah. I-psychology, it is the study of the mind and how it influences i-behavior. Nikhona bathandekayo? Manje-ke nalithi leli gama soul, he restores my soul, bekathi Davide ungathi he restores umqondo wami, ngoba ngihamba ngikhathale, futhi he restores konke nakulo influencer kwenta kwami. Kuyenteka ngidzinwe, ngiphelelwe ngemandla ngenxa yalo msebenzi lengibhekene nawo wekuthi ngisehlane ngingedvwana ngelusetimvu, ngenxa yokuthi nato tinetimo, tiyalimala, tiyakhutshwa, tiyephuka, kunengi lokwenteka kwemoyeni wato, enyameni yato. Bese uthi ke, hayi, ngibona uNkulunkulu nangwente timvini, ngimbona lento ayenta kimi. Wendani uNkulunkulu? Number 1, he's a God who restores our spirit, he renews, uhlumelelisa umoya wethu. Nithi nje umphefumulo, umphefumulo kwehlukana kathathu, kabili bathandekayo, ngoba umuntu wehlukene tigaba letithathu. Likhona bathandekayo? Umuntu kunemuntu lo mtimba, the body, amen. Umuntu kube nemuntu the spirit, lo lokwaphefumulelwa uNkulunkulu la kulo muntu. Nikhona bathandekayo? Bese umuntu kuba nemuntu the soul. Amen, hallelujah. Spirit na soul kwehlukene, kodwa kuyenteka kube ngathi kuhlangene. Hallelujah, hallelujah. Now nakathi ke he restores my soul, hlumelelisa umoya wami, lo muntu ukhuluma uhlanganise letinto tonke letila kulo muntu, uhlumelelisa your spirit. I pray namhlanje mini ngegama lika Jesu Kristu, ngoba kunengi lokusikhathalisako, kunengi lokusilimatako, kodwa nomemedela umelusi who restores, nomemedela umelusi losihlumelelisayo. May the Lord refresh you. uNkulunkulu akakuhlumelelise, uNkulunkulu akakubisele. Yini lekukhathalisile? Yini lekugcinisiwe? Lo munye usinakabuka impilo yakhe ative ukuthi uyathi, I feel like giving up. Davide bekalahliwe, by the way, uyedwa nje usehlane nebakubo, babe wakhe abengamfiseli Jese kwekuthi angaphila. Ulehlane nje, uyathi ukuthi lo babe longitele mina akangithandi. He was not the favorite, abengumfana lokuncane, bakhona labadzala lekumele ukuthi ngabe basetimvini, but kwakhululwa yena amncane, ngoba lo babe uthi mhlawumbe kungaqhamuka nje libhubesi limudle limqethe, ngoba abengesimnanzi ngekutalwa kwakhe David. Uthi ke Davide. Ngingedwa, akekho umuntu engingakhala kuye angive, but ngibone Simakadze ehlane ngesikhathi ngingedwa, abangekho bakithi, namake wami angekho, baba wami angekho, bomnakethu bangekho, ngingedwa ehlane, ngambona ngihlumelelisa, ngambona ngiqinisa, ngambona angihola njalo. Ngathi khanza ngiqhubeka, ngakhula ehlane, tafika timo, lafika libhubesi, wangihlumelelisa, wangipha amandla amasha, noma ngingadlanga lutho, noma ngingaphathanga lutho, but wangihlumelelisa. Thwala sinaliqhamuka libhubesi, walibamba Davide, walidladlabula. Yini Davide ube nemandla? There is somebody in heaven, ukhona umuntu usezulwini, hlumelelisa umphefumulo wami. Nginemthandazo emini ngegama likaJesu. Nkulunkulu Simakade lodala izulu nemhlaba, lodale wena, may he refresh you. Akahlumelelise uNkulunkulu, akahlumelelise umoya wakho, noma ngabe yini lekukhathatako, noma ngabe usoshaya kancane namhlanje emini, may the Lord recharge you, may the Lord restore you. Akabuyisele amandla akho ngegama likaJesu Kristu. Noma ngabe uSathane ukushaye kanjani, so hamba kancane, ingoma seyithulile, awusanalo liculo, awusanabo ubufakazi, sekude longabatshela kona abantu ngoba timo tikushayile, kodwa namhlanje emini ukhona uNkulunkulu lohlumelelisako. Akahlumelelise emoyeni wakho, ehlise imvula yakhe ngegama likaJesu Kristu, ikumathise, ikuhlumelelise futhi he restores my soul. Ungathi uNkulunkulu uma ayenda lento, David akagcini nje ukuthi uhlumelelisa umphefumulo wami, uthi angamhlumelelisa, ungathi uthi angabona ukuthi onemandla, abese uyangihola, ngoba bekasehlane Davide, indlela yakhe yinhle, but nakathi he restores my soul, angihlumelelise, athi angihlumelelise ke, bese uqhubeka uyangihola, ngoba nasikhathi sowuphelelwe ngemandla, kwendeka bese uhlala phansi, akusaqhubekeki. But may the Lord restore you, may the Lord akubisele endaweni yakho yemandla, abese ukubamba ngesandla uNkulunkulu, uqhubeka uyawuhola wena, usiwe kuphelele ehlane. You have a destiny calling you, ikhona indzawo lekubitako la uNkulunkulu akubitele khona, ukubitele endzaweni lengcono, ukubitele endzaweni lephakeme, mana ufikanga khona sewuphelelwa ngemandla. May the Lord Jehovah Simakadze akakuhlumelelise, akupha amandla amasha, gijima ungakhathali. Athi Isaya, labamethemba uJehova, athi bahlunyeleliswa, baphiwa amandla amasha, athi bakhuphuka njengetingozi. Akahlumelelise uNkulunkulu kuze ukhuphuke nanjengelukhosi, ungapheli amandla. Bathi uyaphela namuhla, bathi utawuyekela uye esontweni ngemthandazo emini, may the Lord restore you. Unemanga uSathane, bekathi he will give up, bekathi utawuyekela, bekathi utawudvuma. Nomthandazo mini, Simakade ongaphela amandla, Simakade ongazeli, onganani, longagugi, may he restore you. Akakupha amandla amasha, akupha amandla. Ebathandekayo, bakhona abantu ababalela nabo, bakubalela nje ukuthi hawu, nakule Sunday yini esontweni, ake simbone ukuthi utawuya yini kuleli dako liviki. Awubabona usukuma uya, ayingemthandazo emini, akuphe amandla uNkulunkulu, ungakhathali, ungathinwa, bakubona uqhubeka. Bathi nanamuhla, noma bakunyonga, noma bakugxeka, bakubukela phansi, bakubona uqhubeka uhamba ngegama likaJesu Kristu, ngoba abantu bathandekayo kabathinwa, bakubalela, bakukalela kuthi lo hamba namuhla, lokufakaza namuhla. Ebathandekayo, some of us baqale basibalele emaviki, bathi awusiyamati lo, ngeke azakhone, singoba bathi impilo yami yayitolo ayisaqhubeka. Naphela liviki, bathi semnika inyanga, yaphela inyanga, bathi hayi, kulo mnyaka ke ngeke, bathi uyeda Khisimusi, ngoba noma angakholwa kodwa kutawufika Khisimusi, utawunatha tshwala, utawudzakwa. Ebathandekayo, akuhlumelelise uNkulunkulu. May the Lord Jehovah, may the great I am, may the King of Kings, may the one who was in the beginning, lokhona phakathe, akakupha amandla amasha, ugijima ungakhathali, onguye izolo, longuye namuhla, longuye phakathe, akakuhlumelelise ungaphela amandla. Hallelujah. Ukuthi niyawuse niguge seloku nemila uNkulunkulu akugcine uNkulunkulu ebusheni bakho, akugcine Simakathe ebudaleni bakho, angawuyekeli uNkulunkulu. May the Lord restore you, akuhlumelelise njalo lilanga nangelanga. May the Lord give you new grace. If umbhali wesililo abhala athi asikaqedwa kuze kube namuhla, ngoba umusa wakhe ushaya imihla nemalanga. May the Lord give you new grace. Uma kusekuseni uthi ngiphumuso omusha, Nkosi, restore me again, ngihlumelelise nanamuhla uze face a new day that will restore. Agcwalise uNkulunkulu, akupha amandla amasha. Oh, haleluya! Ukhona lowalilela umkami uma si engage, silungisela kushada, wathi, "Hawu, ungaze udvale kwengejena wise, awumadi utakushiya." Hey, uyangitshela ukuthi yathi ukhona umuntu ungibekisele uthi wangakuphi wangililele. Ikhona, bathandekayo, wathatha i-risk, waqinisela ngalobola, waqinisela, aweva lamagama bamlilela bathi awu utakushiya. Hayi, ikhona, bathandekayo, ngashada. Ikhona, bathandekayo. Hayi, baba, lemalanga bathi hawu, usamane usenda nje, usamane usenda kulamalanga phela lokho lo mshayeli ucingo, ngiphoste ithombe, wathi yathi bengithi lento yenu itawuphelela endleleni, kanti hayi, ngase ngithethe isinqumo, sengihlangene naye uJesu, ngihlangene naSimakade who refresh. Yebathandeka, akusinge amandla ethu. Imishado iyabhidlika, iyehluleka, hayi ngoba bangakahlakaniphi, ayikhona uNkulunkulu kodwa who restore us imihla nemalanga. Akhona ama challenges bese uyasihlumelelisa uNkulunkulu. Mhlawumbe ngayitolo silale kubhetha, indoda ingahlangani, uthi mawuvuka ekuseni akuhlumelelise uNkulunkulu, akupha amandla amasha. Kunemthandazo emini, may the Lord Jehovah akupha amandla amasha. May he restore you, akuhlumelelise uNkulunkulu, ugijima ungakhathali. Tikhona timo timelene nawe, bakhona abantu bakubukela phansi, bakujaja, balanza nje i-past yakho, bayibeke embi kwakho, uthi sowuphunyulile bayibuyise, bathi siyakwati wena nge-past yakho. May the Lord Jehovah, the great I Am, the King of Glory, akuhlumelelise, akuphe amandla amasha, avale tonke tindlebe noma bakhulumani, ahlumelelise umoya wakho, uqhubeke ugijima ungakhathali. Uyawathi uNkulunkulu uyenda lento, uhlumelelise umphefumulo wakho. Hey, bathandekayo, David abekehlabela kumnanzi, uhlabela usehlane, uthi kodwa ngiyamati uNkulunkulu hlumelelisa umphefumulo wami, angiholele nasetindleleni tekulunga. uNkulunkulu lonamandla. But ngithanda into yinye ekugcineni, the last part, because three wethinto kuleli verse, uthi he restores my soul, he leads me through the path of righteousness. Akakuholi nje, akuholele noma ngikuphi uNkulunkulu. Likhona, bathandekayo, lo lokuhlumelelisayo kuphinza akubambe ngesandla. Hey, namhlanje mini akakubambe ngesandla uNkulunkulu. Uthi uyahamba nje kanti uhanjiswa nguye, uholele etindleleni tekulunga, ungatihambeli ngekwakho, but uhamba ubanjwe ngesandla sakhe, akuholele etindleleni tekulunga, ngoba tindlela tifanani, bathandekayo. Tikhona tindlela tekufa, tikhona tindlela etingalungi. Uma utihambela wena utakukhanza ungene etindleleni tekufa, kodwa uma ubanjwe isandla sakhe sikuholela etindleleni tekulunga. Ukhanze nje always indoda yakho kungathi ihamba kahle, la uthi uqhamuka khona kani uqhamuka on the right time, ngoba ubanjwe isandla salo nemandla salo phezu kwako konke, ukuholela etindleleni tekulunga ngegama likaJesu. But the last part, as David uma idadisha lento, abuka impilo yakhe, abuka indlela aholwa ngayo, athi kodwa Nkosi, bengenteni? Ngoba I don't deserve this, ngitelwe kabi, ngatalwa batali bami baqabene. I don't deserve this, lena ingifaneli, ngoba nebakithi bayabona ukuthi ngifanelwe kufa, ngisehlane. Athi kodwa Nkosi, lento uyendeleni kanje? Athi no, awukayendeli mina Nkosi, athi ngenxa yegama lakho, ngoba Simakathe, bathandekayo, welivikela igama lakhe. Thina sonke simvumile, samphakamisa, sathi uyinkosi. Kukhona tinto latatenda, hayi ngoba tendela thina, but ngenxa yegama lakhe, ngenxa nje yegama lakhe, nokuthi umvumile uJesu, kukhona tindlela la utawuphuma khona, hayi ngemandla akho, kodwa ngenxa yegama lakhe. Ngoba mkhulu ongakithi kunalolo seven. Greater is he that is in us. Noma tikhona tinto telive, kodwa uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe lingahlazeki igama lakhe. Oh hallelujah. Bana bami ngingabanika live kwekuthi lo Nkulunkulu letinda katenti nje, kodwa ngenxa yegama lakhe. uNkulunkulu lento akayende, you don't deserve it. Ipast yakho iyabhetha vele, lento ayikufanele, kodwa nginemthandazo emini akayente uNkulunkulu avikele igama lakhe just for his name's sake. May the Lord hold you by his hand just for his name's sake. May the Lord restore you kuze lingahlazeki igama lakhe. Sewufakazile, sewumvumela uJesu, sewuhlabelele, angeneli nanawe, kodwa ngenxa yegama lakhe may the Lord Jehovah do it. Avikele igama lakhe, akuphunyulise, akudzabulise nasemandini nasetinhluphekweni, akudzabulise uNkulunkulu ngegama likaJesu. Bathi bakubalela kodwa utawehluleka la, babona uphumela ngesheya. Uphumelela njani? Ngenxa yegama lakhe. Uvikela igama lakhe, akavumi simakathe ukuba unyawo lwethu lushelele, hayi ngenxa yethu kodwa ngenxa yegama lakhe. Ngoba kozeni akalali lolonza Israyeli. Hey bathandekayo, sinemelusi longazeli longalali. Le ndaba yentela ithile sintoni thina ngekwethu? We don't deserve it, but ngenxa yegama lakhe, for his name's sake. Ha, kwangathi uNkulunkulu angakwenda ngenxa yegama lakhe, angasakwenteli nathi lento ayisifaneli, but may the Lord Jehovah do it for his name's sake. Avikele igama lakhe uNkulunkulu, ngoba liyahlonishwa, liyaphakanyiswa njalo emhlabeni nasezulwini, lingetulu kwawo konke igama likaJesu. May he do it, but for his name's sake. Oh hallelujah. Uthi 19, I mean Psalms 91 verse number 14, ngeke bafundisana abantwana kuthi uthi uNkulunkulu yena uthi njengoba naku ubambelele kimi ngeluthando, uthi ke lo lobambelele kimi ngeluthando, uthi ngingamephula, hayi, ngimbeke endaweni lephakeme, ngimvikele ngoba alathi libito lami. Hayi ngobe amuhle kakhulu, hayi ngoba afunzile, hayi ngobe anemali, hayi ngobe kunjani anje, ngokuba anathi igama lami. Bangishayela kahle bokhwezi, bathi ngokuba elazi igama lami. Hey, may the Lord do it. Mane uNkulunkulu ayende lento, noma ngaba akasayendeli wena, kodwa livikele ende nje ngenxa yegama lakhe, akuhlumelelise ngenxa yegama lakhe. Uthi na uvuka ekuseni uthandaza, uva ukuthi letimo tilukhuni, uthi Nkosi, noma usendeli mina, kodwa ngenxa yegama lakho, ngoba ngikuvumile ngakwemukela ngenxa yegama lakho, Nkosi, ngiphumise nala ngenxa yegama lakho, ngijabulise nala ngenxa yegama lakho, nalapha Nkosi ngikhokhe ngenxa yegama lakho, naloku Nkosi ngendele ngenxa yegama lakho, nalapha Nkosi vala ngenxa yegama lakho, lapha Nkosi vula ngenxa yebathandekayo. Ake siphushe igama lakhe endini, ngoba letinto akatendeli thina, kodwa utenda for his name's sake. He restores my soul. He leads me by the path of righteousness, but for his name's sake. Namhlanje emini ninemthandazo, uNkulunkulu akawuhlumelelise umoya wakho, uNkulunkulu akawuphakamise umoya wakho, uNkulunkulu akawubuyise umphefumulo wakho, uNkulunkulu abesukubamba ngesandla, uyakuhola, ayende lento ukuze igama lakhe lithunyiswe, ukuze igama lakhe lingahlazeki. May the Lord do it in the name of Jesus. Uyeva ukhathele, uyeva ukuthi akwendeki ngemandla akho. It is impossible, but what is impossible with man, okungenzeki kubantu, kuye kuyenzeka. Akakwende uNkulunkulu, but akwende kuze ligama lakhe lingendeleki phansi ngegama lika Jesu Kristu. It's my prayer for you today. Sisavala ngegama lika Jesu Kristu in these 5 minutes lokusalele munye lo mthandazo. uNkulunkulu uthi Davide, lo muntu uhlumelelisa umphefumulo wami, nakabathi uyagega, kodwa why uNkulunkulu? Out of all people, alento Nkosi awuyendeli nana nami, kodwa nje ubuka ligama lakho kuze lidvunyiswe libajado. Ngiko Nkosi uyenda lento nakuloya uNkulunkulu akakwende, akwende kulabancane bethu uNkulunkulu, akwende kulabasha bethu uNkulunkulu, akwende kulabadzala. May the Lord restore you in the name of Jesus. At your age, uNkulunkulu akakurestore, uNkulunkulu akakuhlumelelise, uNkulunkulu akuphe amandla lamasha, ugijime ungakhathali, ube njengelukhozi, akuphe tinsiba letinsha. May you soar out new wings so that you fly above every storm. Tikhona tivunguvungu, bathandekayo, lenyoni lekuthiwa lukhozi, uma udadisha ngayo kuthiwa imvula iyibona iseda, but uma iyibona iseda, kunento lekufuna ukuthi besiyendeka. Kuthiwa ithi ingakubona ukuthi letinsiba lenato setindzala, kuthiwa iyatidzabula tonke bese iyokuma edvaleni. Ithi ngemedvaleni timvule, itimele ilanga, ukuthi nje uma kungake kuphume ilanga lihlabe, nalihlaba ilanga, kuthiwa leti siba bese tiyakhula njalo, nalihlaba tiyakhula, soloko imile edvaleni. Yini kube siba letisha nakuhlaba lelanga, ukuthi kunemandla laqhamuka kulelanga, yenta ukuthi leti siba tihlume, bese tithi tingahluma ke ibe siyandiza, iphakama ngetulu. Uma lina litulu lelikabi, idzabule ekhathi in the storm, ibe ngetulu bese libuka ngephansi uma lina. Namhlanje uNkulunkulu usema kuleli dvwala lelinguJesu Kristu, usema kuleli dvwala lelime kuze kube phakathe. Leba kaIsrayeli kuthiwa walikhomba Mose, banatha kuleli dvwala lelinguKristu Jesu. Usema kulo namhlanje emini leli dvwala lelimile kuze kube ngunaphakathe, welula tinsiba nemthandazo. May he restore you. Akakuhlumelelise uNkulunkulu, akuphela amandla so that you fly above every storm, udize ngetulu kwato tonke timo, noma yini lebacedzako basezwelisha, lebehlulekisako baseChakastade, noma yini lebehlulekisako bantu balesigodzi, people of your age lebashayako. uNkulunkulu akuphe amandla, uthi fly above all the storms of life. Bathi musulingana nathi, uphunyula kanjani kani? Kune extra grace upon you, kunemusa longetulu labangawunambisi, labangawuphathi, lakuhlumelelisa ngawo uNkulunkulu. May the Lord restore you. uNkulunkulu akupha amandla amasha. Sengifuna kuthandaza mina, akahlumelelise labancane bethu ngegama lika Jesu Kristu, labangcwatshwa khona, labaphelela khona labancane bethu, kodwa uNkulunkulu abapha amandla, baphume baqhubeke ngegama lika Jesu. Onke amadimoni alenzawo angakhona ukukushaya, lakehlulela abanye bezame ukukholwa, people of your age behluleka, kodwa wena ungehluleki. uNkulunkulu akuphe amandla lamasha so that you fly above all the storms of life. I want to pray with people namhlanje mini. Nkosi, yehlisa lamandla, hlumelelise umoya wethu. Shall we all rise in the presence of the Lord namhlanje? uNkulunkulu, and lento ngijabuliswe ukuthi uthe angeke nje ayendele thine ezwelisha, kodwa utayenda ngenxa yeligama lakhe. Ebathandekayo, thina uma site la, site ngedirective kaNkulunkulu, wathi asite kule ndzawo simemetele amandla ebukhona bakhe. Lolo theka sitomemeta, uphindze ativikele yena. Uthi kwethembeka kwakhe kulihawu lekutivikela, uphindze ativikele uNkulunkulu. Le nto akayendeli ukuthi uyenda ngenxa yegama lakhe. Ngibona namuhla akhona lamandla. He will restore you, utakuhlumelelisa uNkulunkulu. You are getting a lift from heaven. Utadifa nje ukhona kuhamba noma kungahambeki, utive tenteka tinto noma ngabe bekulukhuni, not because of your effort but ngenxa yegama lakhe. I want us to pray in the name of Jesus. Akhona amandla, kugcwele amandla, kunyakaza amandla, uJehova ukhona la. Thank you, Jesus. Akho, come on, kugcwele. Thank you, Jesus. Ooh, restore us again, Jehovah. Sigcwalise Nkosi namuhla.